tere õhtust, head televaatajad, Viiasat Sport Baltic ja PokerStars tervitavad teid Las Vegase The Big Game'i stuudiost. Kogunenud on Big Game'i 7. koosseis ja saame mängijatega kohe tuttavaks. Ja seal ta on tagasi, 190 centimeetrit poker Bratti. Phil Hellmuth hoolimata möödunud koosseisu kaotustest 100 000-ga sisse ostnud. Jason Merciergi on siin, samuti $100,000 tema algstack. Meie tuttav Ike Haxton algstackiga 100 000. Ning valusad kaotused ei ole Big Game'ist eemale peletanud ka Tony G'd ja tema on tulnud Monster stackiga mängima $500,000. Tagasi on ka Antonio the Magician Esfandiari, tema algstack 100 000. Ning seal Amanda Ledemani kõrval seisab meie selle koosseisu Loose Cannon. Russ, you have 3 young kids at home. You work the graveyard shift delivering baked goods. If you won a bunch of money here, what do you think you'd do with it? I mean, one of the things that I've dreamed about is having a proper bankroll so that, you know, I can play cards and do the things that I have to do without interfering with household stuff. And then, of course, there's a ton of things we'd love to do with the money. Buy a minivan, put some tires on the car. I mean, a lot of, you know, regular stuff. Regular stuff? Yeah. Yeah. I understand that Sundays at your house, a little special. Right. Before I get to leave for work at midnight, I tuck the kids in when they go to bed. And they say, Daddy, is tomorrow donut day? Because they know Sundays, I always bring home a dozen donuts. It's not even Sunday, it's donut day. I want to live at your house. It's fun. All right, good luck, Russ. Thank you. Selle nädala Loose Cannon on siis Russell Harlow, kes on autokuller. Ja tuletame meelde ka Loose Cannoni reegleid. PokerStars on andnud siis mängijatele kaasa $100,000. Kõik, mille nad üle selle teenivad, jääb neile. Hooaja kokkuvõttes kõige edukam Loose Cannon teenib PokerStarsilt eripreemiana Põhja-Ameerika pokkeriturnee pääsme ja hetkel siiamaani mänginutest püssirohutünnidest on edukamalt esinenud Nadja Magnus, kes siis teenis plussi $63,600. Russell Harlow on siis tõepoolest sellist põnevat ametit pidamas nagu kullerauto vedaja, veab laiali erinevaid kaupu, toiduaineid, mida iganes ette juhtub ning ütles, et kavatseb võimaliku võidetava rahaga siis tõesti teha kahte asja. Üks asi nii-öelda tekitada endale mingi normaalne pangaarve, mille arvelt saab siis minu pärast mängida kas või kaarte ilma majapidamisraha selleks kasutamata ning teiseks siis tegeleda, teha selliseid vajalikke igapäevaseid asju nagu osta autole uued rehvid ja nii edasi. No loodame, et kõik need tema salasoovid unistused selle koosseisu mänguõhtute jooksul ka täidetud saavad. Ja esimene jaotus on juba tuliselt käimas, näeme, et Mustkunstnik on leidnud poiste paari ja bettinud Phil Hellmuthi vastu 4400. Phil Hellmuth läheb tõstega 14,400 rünnakule. Hetkel miskit omamata. Ja Magician tuleb kaasa, pangas on 35,400. Ja Tony G kommenteerib juba varmalt Phil Hellmuthi liigutusi. Esfandiari tšekib, endiselt tema poiste paar peab. Phil Hellmuth kas mõtleb järjekordset rünnakut välja? Ja loeb küll selle pilguga sealt neid nuppe. Ning raha lendab sealt lauale 17 000. Esfandiaril on praegu siin mõttekohti küll. On rida kombinatsioone, mida ta oma poiste paariga kartma peab. Nii kõrgemad paarid kui võimalikud lahtised kaardid, lahtised kombinatsioonid, mille osaks on 10 või 8 näiteks, aga ta maksab selle kinni, nüüd tuleb lauda 5. Näeme, et Phil Hellmuth on selle kaotanud, Esfandiari võtab endiselt rahulikult. Phil Hellmuthi päästaks siit võib-olla nüüd see, kui ta veel leiaks endas julgust
räigelt suur panus teha. Ta on sinna nii palju juba raha sisse pannud, et tal on raske sealt ka loobuda. Ta on olnud kogu aeg agressor. Wow. Valusate hetkede ees on Helmut. $69,400 on pangas. Ja läheb rünnakule 22,000. See ei ole räigelt suur panus, aga see on täpselt seda sorti panus, mis on selline klassikaline väljubeti suurusega panus. See võib tunduda Antonio Esfandiarile selline, et Helmut on tulnud talt praegu lihtsalt võtma veel täiendavalt raha ära. Ace 10, huh? No. Esfandiari panigi praegu Helmuti ässa 10 peale. Helmut kiirelt ütles, et see kaart tal ei ole ja me teame, et tal see ei olegi. Aga mis loomulikult ei tähenda, et Esfandiari ei võiks arvata, et see tal ei oleks. Ja näeme, et õige suurusega panus bluffis Esfandiari lauast minema. Yes, yes. Ja suure mängu reeglid siis siin võidurõõmsa Phil Helmuti järel. Kokku mängitakse koosseisu jooksul 150 kätt. Enne floppi panustades tuleb arvestada potipiirangutega. Peale floppi piiranguid ei ole. Blindid 200-400, anted 100 ja mängijad võivad ennast tagasi mängu osta kuni $500,000 ulatuses. Phil Helmuti mängu algus on kenasti läinud, aga tuletame meelde, et ka eelmise koosseisu mängu algus sujus tal vägagi kenasti. Lõpp oli see, millal asjad hapuks läksid. You're the man. Ja Tony G, kellel Phil Helmutiga on ajalugu selja taga, tögab teda meelega. Kui eelmises saates oli see Danny Stern, kes muutus okkaks Helmuti tagumikus. Kas selles saates saab selleks taas Tony G? Mäletate, kõige esimene big game, mis me Viasat Sport Balticul teieni tõime, seal see paar põrkas kokku nende saadete jooksul päris mitmel korral. Armastust nende meeste vahel ei ole. 2 pulli ühte lauta ära ei mahu. Helmut meie Loose Cannoni Russ Harlow vastu. Näeme, et Harlow emandad hetkel peavad kenasti. Harlow läheb rünnakule 3200 ja Phil Helmut siin kiirelt loobub. Väike pangakene Russ Harlow'le. How did it feel being in a pot heads up with the greatest living No Limit Hold'em player of all time? How did it feel? And winning. It was just nice to win. Take down the first one. Let's just play. You have like ace queen or something. I wish it was that good. Ja, aga Russ Harlow ei suutnud varjata praegu oma kaarte. Tony G pani ta täpselt õige kombinatsiooni peale. I think he could lay down a 10. Could have. He was thinking ace 10. It looked like ace 10. I actually felt he had ace 10s. Phil Helmut 9-7 väiksel pimedal tuleb mängu. Raise it 11. Teeb tõste. 11 I said. Raise 11. Yeah. Tõste 1500. Russ Harlow vaatab oma kuningat ja emandat ja suurel pimedal tuleb juba sisse pandud raha ilmselt kaitsma. Ühe korra meie tänane Loose Cannon on ise hakanud maailma parima no limit mängija juba seljatanud ja Russ Harlow läks vasturünnakule. Kuninga emandaga tõste 5100 ja Phil Helmut ei jäta siin praegu järgi. Tõstab omakorda üle poti ulatuses, tõste 15,900. Phil Helmut ei kavatse praegu Loose Cannonile järgi anda. Kavatseb kohe näidata lauas, kellega tegu on ja näete, et Russ Harlow loobub. Wow. 1-1. Did you have your oatmeal this morning, Phil? I've never seen you play this many hands in my whole life of playing with you. It's easy when you have aces every hand. I mean, what is going on there? We are
are famous, professionals, first-timers. We are instinctive. We are more than meets the eye. We are poker. Ja oleme tagasi lauas, diiler segab ära kaardid, et need siis uuesti laiali jaotada ning Russ Harlow siin teie ees. Hetkel $3300 all küll miinust, aga tegu on tõepoolest alles algusega. Kuulame, mis tal enda kohta öelda on. I'm an overnight delivery driver for a bakery company. Deliver croissants, bagels, donuts, the whole deal. I work midnight to 8, so it's like I'm sleeping when I should be working, and I'm working when I should be sleeping. Just trying to give our family life a little bit of balance. Well, I've got 3 kids, ages 7, 5, and 3. I love them to death. My wife and I have been married for 11 years, and it's really just about taking care of family, making sure things are good at home. And so whatever I have to do is what I do. Sometimes it means playing cards to supplement my income a little bit, or working the graveyard shift because it's a tough economy. My wife and I, we sat down and talked about what would be some of the things we'd want to do. Certainly, you try to get out of debt. We're looking to move into a new house, but the house needs a roof. It's just life. Now, those things are still going to happen. It just would be a whole lot easier with a big pile of cash. My name's Russ Harlow, and I'm on the big game. Ja 3 armsa põnni isa Russ Harlow, kes siis tõesti öösiti veab laiali erinevaid süsivesikuid, kui nii saaks väljendada, pagarifirma tooteid, loodab siis, et selle saate tuludest saavad mitmed asjad natukene lihtsamalt ja kiiremini tehtud, kui nad seda võib-olla tavaliselt tehtud saaksid, nagu autole uued rehvid või majale uus katus ja nii edasi ja nii edasi. No peame talle pöialt, alati tuleb pöialt pidada nendele nõnda nimetatud amatööridele, eeldatavalt nõrgematele, kes suurte poiste vastu mängima on tulnud. Ja Harlow on oma asja 8 lahingus, flop 7-9 emand, näeme, et kõige hetkel juhib siis Tony G oma 6 paariga, need peavad ka praegu edasi. Teised Ike Haxton ega Harlow ei ole flopist siiamaani, ei ole laual olevatest kaartidest siiamaani abi saanud. Tony G ründab 4500, Ike mõtleb siis, mida oma sammudega edasi teha. Loobus ja Harlow loobus nüüd järgi. Nii et see $10,200 liigub Tony G-le. Tony G on siis vana tuttav, ma usun kõikidele Baltikumi pokkeri mängijatele, jälgijatele ka meie saadetest. 3. kord näeme me teda Big Game'i koosseisudes osalemas, aga seda korda on siis karjääri jooksul üle $4 miljoni auhinnarahana võitnud mees kaasa võtnud $500,000. Kas viitab see sellele, et Tony kavatseb kuidagi eriti laialt rahaga ümber käia? Phil Hellmuth on leidnud taskust 9 paari. Phil Hellmuth, kes on siis võitnud oma karjääri jooksul 11 WSOP käevõru, muuseas need kõik Texas Holdemis, nii limit Holdemis kui no limit Holdemis. See on ka ilmselt põhjus, miks mees on ise ennast tituleerinud maailma parimaks Holdemi mängijaks. No see on selline igavene küsimus, kui üldse mängijaid nõnda kategoriseerida saab, aga fakt on, et need 11 käevõrudel auhinnakapis on. Fakt on ka see, et ta on Pokkeri Hall of Fame'is ja fakt on ka see, et ta on live-turniiridelt võitnud üle $13 miljoni. Haxton taskust leidnud 10 paari, tuleb tõstega 8000 sisse. Eelnevalt on Hellmuth limpinud 9-tega mängu, Tony G on tõstnud 2200 ässa 7-ga ja Hellmuth peab nüüd mõtlema, mida ta oma 9-tega teha. Kas teeb sellise kõrge limpkooli, see oleks küll naljakas. Mis signaalid see annaks teistele? Aga 9-te paarist ei taha ka niisama lihtsalt loobuda. Või siiski?
loobub jah. Tony G läheb või vabandust ja läks ka Tony G ja Ike Haxton kümnetega võtab lihtsa poti enne flopi. Ike Haxton on siis umbes $4 miljonit live turniiridelt võitnud ja muuseas üheks tema kõige huvitavamaks või kurioossemaks võiduks on 2007. aastal Kariibi mere seikluse Bahama PCA teine koht, kus ta siis auhinnaraha teenis $830,000, mis talt aasta-paar hiljem Ameerika nende suurte pokkeri ettevõtete skandaalide käigus maksuameti poolt rekvireeriti ja mida ta ei ole tagasi saanud. Aga see ei ole takistanud Ike Haxtonil oma pokkerikarjääri edasi arendamast ja olemast üks noore põlvkonna edukamaid mängijaid. Tony G on tõstnud poisi 10-ga 2000, Ike Haxton ässa kuningaga tõstnud 7200 Tony G-le otsa. Ja Tony loobub. Mehed usaldavad Ike Haxtonit. If I was drinking, I'd be calling. Start drinking. It's too early. Tony G ütleb, et kui ta ei jooks, kui ta oleks joonud, siis ta oleks selle kooli praegu teinud. Ike Haxton ütles selle peale, et hakka siis jooma. Unfortunately. Ja piilume tagasi lauda, kõigepealt edetabel Phil Hellmuth 38-300 plussis, Ike Haxton 4500 plussis, Mercier 2,4 miinuses, Tony G 3,6 miinuses, Russ Harlow 5,6 miinuses ja mustkunstnik Esfandiari 31,2 miinuses. Ja kuuleme, mida Chrisil ja Joel öelda on. Russ seems pretty natural at the table, but he still comes across a little timid to me. Even if he's not, these guys will see him that way anyway and try to take advantage, just like Phil Hellmuth did. And how about good old Phil? I know it's early, but it looks like he's had an extreme poker makeover. Phil's playing super aggressive pre-flop so far and putting others to the tough decisions rather than himself. Might the old Phil make an appearance? If you mean the Phil Hellmuth that throws chairs, then God, I hope so. Ja Chris ja Rhodes ja Joe üllatas siis hetkel Phil Hellmuthi super agressiivne lähenemine. Enne flopi on tõesti Phil Hellmuth väga agressiivne olnud, sellega ta paneb vastased mõttetööd tegema ja otsuseid tegema ning nad sooviksid ka, et meie Lewis Cannon Russ Harlow mängiks pisut aktiivsemalt, et ta on pisut liiga tight nende profide vastu mängimaks. Hellmuth, näete, jälle tõstab, seda korda toetab teda loomulikult ka kaart, Demand Boys 2000 tõste, Russ Harlow 9-7, kas kavatseb kaasa tulla, jah, ma ei tea, kas valis nüüd õige hetke. Esfandiari loobub, Tony G vaatab 7-meid, vouch. Tony G tuleb siit kindlalt nüüd kaasa. Tony G tõstab 8500. I haven't been participating yet. 6,500 more. Raise a pot. Ja Phil Hellmuth ründab edasi. Potisuurune tõste 28,300. Russ Harlow kaob sealt jaotusest oma kaartidega täiesti kindel. Aga mida teeb Tony G? 7 paar selliste oskustega mehe jaoks nagu Tony on kahtlemata kaart. Ta kindlalt kujutab endale ette ka, et Phil Hellmuth mängib täna mitte talle omaselt ilmselt palju laiema range'iga kui tavaliselt ta seda teeks. Aga Tony otsustab siiski praegu distsiplineeritult loobuda. Ja võimalik, et oligi hea. Ja näete, Phil Hellmuthi protsente praegu. 3 betil ei ole ta kordagi foldinud, 100% üritanud pankasid varastada. Enne flopi võitnud 23%. Seda kõike peale 13 mängitud kätt. Super agressiivselt ründab praegu Phil Hellmuth. Lauas istuvat 5 oponenti. Kuningas 6, Russ Harlow, sellega ta mängu ei lähe, Esfandiari ka ei mängi. S7 Tony G tuleb kaasa.
tõste 2000, Ike Haxton piilub oma 9-8, vabandust, jah, ei mängi sellega. Jason Mercier 3 paar väiksel pimedal tuleb kaasa. Koolides Phil Helmutil on suurepärane taskukaart, kuningate paar tõstab 8600. Tony G loobub, kas kolmedega Jason Mercier mängib edasi või peab paremaks ka Helmuti vastu loobuda. You had a couple of hundred on and I'll play every time pre-flop. Why don't you add some more money on, Phil? I'll give you a flip every time then. See what sort of a genius you are then. Ja Tony G töögab Phil'i. Aga näete, Jason Mercier ei usu praegu Phil Helmutit ja tuleb oma 3 paariga kaasa. 3 ristit. Helmutil on mastitõmme, aga tema kuningatel, kui sellistel ei ole enam tähtsust, sest Jason Mercier on kokku saanud 3 seti. Tšekitakse läbi, lauda tuleb padaemand. See ei muuda siit asja, Mercier on maja käes. Nüüd oleks vaja ainult kuningat Phil Helmutil, see päästaks teda. Helmut pettis 7000, Mercier tõstab 20 700. Ja Phil Helmut tundub, et maksab Jason Mercier'le selle kinni või siiski mitte, mõtleb praegu. Neid käsi, mis tema kuninga paari antud situatsioonis lööks on palju. I got a bad feeling about this. I got a bad feeling ja about this. Phil Helmutil on praegu halb eelaimus ja peabki olema. Phil Helmut, sa oled selgelt taga. Su kõhutunne ei valeta sulle. Foldi. Ja tuli lauda risti. Aga see paraku Phil Helmutit ei aita. Maksis ta siiski Mercier tõste kinni. Mast teda ei päästa. See võib teda sundida lihtsalt veel rohkem raha sisse lükkama. Jason Mercier lükkas kõik oma nupid $67,900 sisse ja Phil Helmut jälle väga talle omaselt. Ja Tony G ütleb, et ma olin juba mures, et me oleme selle vana armsa Phil Helmuti kaotanud, aga ei ole. Phil Helmuti supipada on hakanud jälle vaikselt podisema. Ta on halb kaotaja. 67.9. Ja ta on tõesti läbi puuritud. Tugevama käe vastu ei saa, Phil. Su kõhutunne ei valeta sulle, sa oled taga ja see oli väga õige otsus loobuda. See oli väga õige otsus loobuda. Jason Mercier võttis siit Monster panga. Felt like a sick bluff, sir. Sick. Or pocket nines. Either or. Mustkunstnik arvas, et see oli kas väga haige bluff või tasku 9. Kumbki arvamus ei olnud õige. Ja tagasi lauda näeme, et jooki käis hankimas ka Antonio Esfandiari ja endiselt see mees sokke ei kanna. Jack ten of spades? I'm leaning towards the bluff, I really am. Good thing the king didn't come. I mean, he said he was going to make a big call. He was talking about it and he knew he couldn't do it. Old talk. Ja kas Ike Haxton piilub nüüd esimesena oma kaarte, täpselt nii on. Ike näeb seal S9. Devastating. That was devastating blow to you, Phil. To your confidence, to everything. Ike sellega ei mängi. S kuningas Jason Mercier mastist ründab 1600.
9-5 mastikaardid ka Phil Hellmutilt, tõstab poti ulatuses 6000. Phil on jäänud endale truuks, mängib endiselt väga agressiivset mängu edasi. Emand 6 Russ Harlow'l, sellega ta ei mängi. Esfandiari ka ei mängu, Tony G ei tule kaasa. Ja Jason Mercier peab nüüd otsustama, mida Phil Hellmuti vastu teha. Ässast kuningast ta kindlalt ei loobu. Küsimus on nüüd selles, kas Phil'i vastu lüüa või lihtsalt kinni maksta tema tõste ja flop ära vaadata. Otsustas viimase kasuks. Ja flopis on maas 3-4 poiss. Näeme 2 ärtut, Hellmutil on tekkinud masti tõmme, sellega ta hetkel ka juhib, pihta pole keegi saanud kaartidele. Mercier tšekib, Hellmut tšekib järgi, turn kaart on nüüd kohe teie ees, see on 7. Phil Hellmut on masti pihta saanud, noh, kas ta võtab siit väikese pangakese südame rahustuseks, Mercier tšekib ja nüüd, kas nüüd läheb Phil Hellmut rünnakule või ja nüüd teeb väikese panuse. 6800 on tema panuse suurus. Pisut rohkem kui kolmandik panka. Mercier ei usu seda masti ja maksab talle selle kinni. Riverist tuleb lauda 5, see ei muuda enam asja, jaotusi on võitnud Phil Hellmut, pangas on 26-800, Mercier tšekib endiselt. Nüüd sõltub kõik sellest panusest, kui suur see on. See on 19 000, see on ligi panga suurune. See on natukene ehk palju selleks, et Mercier selle kinni maksaks. Ma kahtlustan, et Jason Mercier loobub. Ja Phil Hellmut teenis siit endale mõned dollarid tagasi. That's why he has 11 and we have 1. See 11-1 viitas praegu Phil Hellmuti WSOP käevõrudele. Sellepärast on sellel mehel 11 ja meil 1. Aga laseme Phil Hellmutil nüüd rääkida, kuidas tema meelest käsi arenes. Hand number 1, I had ace-6 and decided to open for 2000. Play a little bit more aggressive this time out, and I was called by 2 players, and the flop came 10-10-8. Antonio bet out 4,400, and I said, well, it just looks a little weak. Maybe he has an 8. Maybe he has, 2 6s or 2 7s. Let me go ahead and raise it. So I raised him 10,000 more. He called fairly quickly, which told me 2 things. 1, that obviously he had my hand beat, and number 2, that he didn't have a 10, because I think he would have studied a while longer with the 10 there. On the turn, off came a 3, and he checked to me, and I thought, man, you have to put some heat on him in case he has an 8, in case he has 2 7s, in case he has 2 6s. You have to bluff this one more time. So I bet 17,000. Now, at that point, he called me, and I was kind of done with it, except one thing. He called really quickly. The fact he called quickly told me he wasn't strong. Sometimes people call quickly to make you think they're strong. And so at that point, I thought he's not strong. And by not strong, I mean that he didn't have a 10. But he knows that I'm not going to be bluffing there. He knows that if I'm betting 17,000, I'm not betting an 8. So I either have jacks beat or I don't. The river, unfortunately, was a 5. And now he checked again, and I sat there with 22,000 in front of me thinking forever. And I thought if I bet 40,000 or 44,000, he's going to call me. So what would I bet if I had a 10? What would I bet if I had 2 aces? So I bet 22,000. So he's studying, and he said, Ace 10? I said, nope, I don't have ace 10. I felt like if I would have been quiet and not interacted with him, he would have called me. He would have seen right through it. But he kept looking at my eyes, and I was shocked when he folded. I was so happy, and I thought, all right, you manned up, you did it right. See oli siis Phil Hellmuti analüüs sellest jaotusest Antonio Esfandiari vastu, kus ta siis õige suurusega 5. tänava panusega suutis mustkunstniku jaotusest eemale veletada ja panga endale röövida sõna otseses mõttes. Phil Hellmut mastist 10-5, aga seda korda ta uute keelt kaasa ei tule. Poiste paari on leidnud meie loose cannon Russ Harlow. Russ põrutab sisse 1400.
Tony G on leidnud samuti paari, aga seda oluliselt väiksema kui Russell. Maksab ennast kaasa, Ike Haxton mängib kaasa, 5-6-ga mängib kaasa ka Jason Mercier suurel pimedal. Tahab ära vaadata. Osa raha on juba sisse pandud. Ja vaatame, mis flopist lauda lendavad. 2-3-4. Jason Mercier on flopanud natsid, rida on taskus, Tony G on saanud 3 seti. Ma usun, et siin panustab natukene veel Harlow, kelle jaoks tema poiste paari arvestades see kombinatsioon tundub nii-öelda ohutu. Näete, Tony läheb rünnakule 12 000, Mercier tuleb sellega kindlalt kaasa. Ma arvan, et see on ka Russ Harlow viimane panustamisring selles jaotuses. Enam kui kindlalt jäävad siia mees mehe vastu Jason Mercier ja Tony G. One thing we're lacking is action. Mercier tegi vastutõste, mida oodata oligi 29 000, Russ Harlow kaob siit. Ta peab arvestama nende võimalustega, et keegi mängib siin tugevama kaardiga, kui tema poiste paar seda on. Nii kahju, Russ, kui sul ei olekski poistest loobuda. Praegu oleks just rumalus siia veel juurde maksta. Ja Russ Harlow tundub, et loobub. Nii on. Nii on. Kahju, aga midagi teha ei ole. Tony G oma 3 setist aga loobuda ei taha. Tema tõstis 12 000. Mercier lõi vastu 29 000. Tony G lükkas Jason Mercier all-inni. Pangas on 237 000. Wow. Ja Tony G nägi praegu väga valusat litakat. Tony G nägi, et Jason Mercier on flopanud natsid. Rida on käes Mercier. Tony G'l on muidugi võimalusi, aga neid ei ole palju. Good luck, boys. 8 ei ole nende outide hulgas, mis Tony G'd aitaksid. I want to feel his heart rate. Suvaline kordus. Teistpidi tal neid aute on suvalised kordused, 3. Annaksid talle erinevaid kombinatsioone. Nelikud majad eelkõige oleks need, mis ta võiksid siin praegu päästa. Ja lauda tuleb 6. See ei ole Tony G pääsemiskaart. Jason Mercier on võitnud selle saate, selle koosseisu suurima poti siiamaani $237 000. Hea töö! We are 10,000 people in Brazil, holding our breath. We are alone. We are all in. We are poker. Ja vaatame, kuidas Tony G suudab end koguda sellest valusast paugust, mille Jason Mercier talle andis. Ja saame tuttavaks siis Jason Mercier, 23-aastane Floridast pärit kutt, kes siis tänaseks päevaks võitnud live-turniiridelt circa $6 miljonit, kes on võitnud 2 WSOP käevõru, mõlemad pot limit Omahas. 2008. aastal on Jason esinenud tugevalt ka EPT-l, võitnud San Remo. Neid mehi, kes EPT tiitlitega saavad uhkustada ka maailmas liiga palju ei ole. Jason Mercier on kahtlemata üks noore põlvkonna säravamaid tähti. 2009. aastal hinnati teda ajakirja Bluff andmetel küsitluse kohaselt ka maailma parimaks pokkerimängijaks.
Mercier ja Haxton omavahel S5 versus S3, mõlemad mastist. Näeme, et Haxton on läinud rünnakule 1600-ga, Mercier on vastu lükanud 5700 ja Ike Haxtonil on praegu mõttekoht. Tõstab omakorda 19900 ja see on koht, kus Jason Mercier kaob. Praegu tegi väga ilusa vasturünnaku Ike Haxton. 2 noorepõlve ässa omavahel. Ja vaatame enne floppi, siis võiduprotsenti kõige kõrgem ongi see muuseas Ike Haxtonil 22%, Helmutil ja Esfandiaril on see võrdne 13, Tony G'l 9, Mercier enne floppi võitnud ei ole ja Russ Harlow on siis 4% võtnud võite enne floppi. Tony G piilub 8 ja emandat. Sellega ta mängu ei tule, Tony G võttis küll sellesse mängu seljakotiga sõna otseses mõttes raha kaasa $500,000, aga suur osa sellest on kaotatud Jason Mercier'le. Kas hakkab rooste minema Tony G? Haxton on tõstnud ja mängib Phil Helmuti vastu, kuningas 9 versus S-poiss. Flopis tuleb lauda 10, poiss 3, näeme, et Phil Helmut on pihta saanud poisi paarile, top paarile hetkel ja sellega selgelt seda jaotust juhtimas. Haxton olles nii-öelda algne agressor, olles tõstnud pre-flop, kas jätkab, kas C-betiga, nii teeb, 6000 on ta bet. Tony G loeb seda potti, vaatab palju seal on, tema naeratus reedab sellist võidurõõmu praegu juba. Parim võimalik kicker ka kõrval. How much can you bet, dealer? It's no limit. It's no limit post-flop, Phil. Shoot. Oh, jeez. I didn't want to call that much. Ja Phil Helmut küsis dealeri käest, et palju ta võib nii-öelda tõsta, panustada. Siis selgus talle, et vastavalt Big Game'i reeglitele post-flop limiite ei ole, otsustas ta vaid maksta. 7 tuli lauda, see asja ei muuda. Näeme, et endiselt Helmuti poiss peab. Haxton on panustanud praegu 15 000. Phil Helmut maksab selle 15 000 kinni. Pangas on 46 200, nüüd tuleb lauda 2. Seegi siit ei päästa miskit, näeme, et Phil Helmut on kaartide põhjal vähemalt selle jaotuse võitnud. Ike Haxton ei ole millegile pihta saanud ja pidurdab praegu, võtab hoo maha, tšekib. Phil Helmuti jaoks on see märk sellest, et nüüd on aeg ise nõõ öelda ja hobusele kannuseid vajutada. Ja teeb panuse 16 000, kolmandik panka ja lõhnab see natukene liiga väärtuspanuse järgi. Ma ei usu, et Ike Haxton talle selle kinni maksab. Või siiski? Ma ei usuks. Või lõhnab see jälle liiga kindlalt väärtuspanuse järgi, mis võib viidata tegelikult sellele, et Phil Helmutil ei ole midagi. Phil Helmut kogu aeg tšekkis, lasi Ike Haxtonil kogu töö ära teha, välja arvatud siis 5. tänav. 16. Ike Haxton ei taha järgi anda. Aga sisimas peab ta tundma, et Phil Helmutil võib olla praegu kaart. This is going to look rather dumb when I'm wrong. Aga ta maksab kinni selle siiski ja näeb, et tal ei ole õigus. Helmut näitab oma poissi ässa ning Phil Helmut võttis siit magusa panga. Phil Helmuti õnn on pöördumas. Ike Haxton sai praegu valusalt pihta. Ja kas ma kuulsin õieti, et Ike Haxton on pidanud juba juurde ostma endale nuppe $50,000 eest. Nii vist tõesti on.
tuletan meelde, vastavalt suure mängu reeglitele saavad mängijad ennast tagasi osta kuni $500,000 ulatuses. Russ Harlow on üle pika aja mängus, kuningas 7, tema tõste S5 Antonio Esfandiaril ründab vastu 4300-ga. Kahekesi nad siin mängus ongi. Russ Harlow üritas siit varastada seda potti, see läbi ei läinud. Praegu otsustas siiski flopi ära vaadata, maksis juurde Esfandiarile. Ja lauda 2 kuningat ja 4. Näeme, et Harlow on magusalt pihta saanud kuningatele. Nüüd on küsimus selles, kui palju ta raha suudab Esfandiarilt välja rääkida. Esfandiaril praktiliselt võimalused puuduvad, pangas on 9800. Tee nüüd õige suurusega bet 5000. Harlow on olnud initsiaator, agressiivne. Ta on alustanud pettimist. Esfandiari ülebeti on ta kinni maksnud, nüüd on uuesti rünnakule läinud. Seda siiski Esfandiari kontrollib teda. Maksab 17400 ja teeb päris korraliku ületõste. No kindlalt Harlow teab, et ta kaart on siin praegu selles jaotuses tugevam. Ta hetkel selgelt juhib, ta mõtleb praegu pigem seda, mida teha. Peale pikka mõtlemist tulla lihtsalt makstes kaasa või teha vasturünnak, otsustas lihtsalt maksta siiski. No see ei ole kõige hullem otsus, aga see reedab kindlasti Esfandiarile seda, et Harlow'l on kaart, millega mängida. Loose Cannonid, amatöörid nii suurte tõstetega olukorras, kus tõesti iga dollar on nende enda raha, millele nad mängivad. Pole harjunud sellega. Ja nüüd tegi Harlow beti 20 000. Ma oleks väga üllatunud, kui Esfandiari selle talle kinni maksab. Ma oleks väga üllatunud. Esfandiari on saanud piisavalt märke selle kohta, et Harlow'l on kaart, millega mängida. Ja mustkunstnik loobub. Russ Harlow võtab poti 64 600 ja see toob ta kenasti plussidesse. Tõesti ilus käsi. Ja vaatame tabelit. Jason Mercier 130 500 plussis, Phil Hellmuth 72 300 plussis, Russ Harlow 6700 plussis, Haxton 37 miinuses, Esfandiari 45 5 miinuses ja Tony G 133 300 miinuses. Aga mäng on kõikide jaoks veel lahti. Selleks korraks kõik head pokkerisõbrad, televaatajad, kuid luban teile, et täpselt nädala pärast laupäeva õhtul kutsun teid tagasi Viasat Sport Baltiku kanalile, kus PokerStarsi The Big mäng täpselt samas koosseisus jätkub. Edu töös, edu laudades ja kohtumiseni nädala pärast. All right, guys, that's it for tonight. I'm Amanda Leatherman saying goodbye for now. And remember, if you've got the cash and the guts, there's always a seat open at the big game. Good night, everybody. No lack of action today. No. Oh, God. There's been a lot of big pots. Yeah, there has. It's been a lot of action. A lot of 3 and 4 betting. Me paying Phil off with God knows what. 10 or 8.